Красильников арлэн кутсконэз. А, Фаина Ивановна, ӟечбур, здравствуйте. Кыӵе кылӥды, как спалось, кыӵе, какой, кылӥды, вы спали. Кылыны, спать, кылӥды, вы спали. Мар ке тусты, уйзэ кылымтэ адямилэн кадь. Что-то ваш внешний вид, как у ночь не спавшего человека. Мар ке, что-то, тусты, ваш внешний вид, тус, форма, облик. Тусты, ваш внешний вид. Уй, ночь. Рассмотрим вместе со словом адямилэн. Адями, человек, адямилэн уйзэ, ночь человека. Кылымтэ, кылыны, спать, уже было в этом предложении. Ымтэ, отрицание. Кадь, как. Фаина кысытак вазиз. Фаина сухо ответила, отозвалась. Вазьыны, отозваться, прозвучать. Ӟечбур, здравствуйте. Юнме, напрасно. Мон понна, обо мне. Мон, я, понна, ради. Сокем, настолько. Сюлмаськиськоды. Сюлмаськыны, беспокоиться, заботиться. Сюлмаськиськоды, вы заботитесь. Нош мон кожай вал. А я подумала было. Нош, а мон, я, кожай, я подумала, предположила, вал, был. Кожаны. Это слово имеет значение подумать, предположить, а также свернуть, повернуть, идя, например, по дороге. И вот в следующем предложении мы видим другое значение этого глагола. Кожаса ветлытозь шонерак мыныса умойгес уз-а луы? Кожаса, поворачивая, ветлытозь, чем ходить, поворачивая, напрямик не лучше ли пойти? Шонерак, напрямик, прямо. Мыныса, пойдя, мыныны, пойти, идти. Умойгес, лучше, умой, хороший, гес, усиление. Уз-а луы, уз луы, будет, не будет, уз-а луы, не будет ли.